Ekwe bar juon alen ij jab kōṇaan pād, ikōṇaan kile ṃoktata Irooj Jemān ilañ. Koṃṃool kōn juon raan eo jebar mour ilo, juon raan eo im ej juon raan eo im aiboojoj. Ej pojak bar jeṃḷọk. Im ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj Jemān ilañ ṃoktata. Jen naaj jino video in im ña itōn kōṃṃane. Ij itok wōt bwe in kwaḷọk jidik testimony kōn eṃṃan in an Anij ñan eō. Im ij jab kōṇaan pād, ikōṇaan kōmmejeje ña ioon laḷ in bwe aolep ren jeḷā ke im meḷeḷe ke Irooj elukkuun ḷap an kajoor. Elukkuun kajoor jān men otemjej. Im eñin ej unin bwe in itok im kōṃṃane video in kōn ke in kōkpeḷḷọk mejatoto ke Irooj ej lukkuun iọkwe kōj. Im unin video in ij itok bwe in kwaḷọk eṃṃan in an Anij ñan eō ke ilo kar raan in Jabōt, iar lukkuun eddodo, im ear lukkuun metak tok likū, metak ānbwinnū, metak diō, ḷaptata metak diō. Joñan metak ña iḷak iñak jutak ak iñak etetal. Iḷak etetal ke ekub diō. Joñan metak eo an. Eṃōj ke iar etal im jino kiki, ke iar etal ñan itōn jino kiki. Ak ṃokta ke ikar ḷōmṇak ña ij etal ñan emergency ke ña ij jab ke. Ña ij ke, ña ij jab ke. Eṃōj eitok wōt bwe in plan e ke ña in jab etal ak ña in itōn jar. Eṃōj ṃokta jān aō kiki ikar tok im jar. Jar im ba Irooj kwōn jouj im jeorḷọk metak in jān diō. Im ña ij kajjitōk ke metak in ilo diō enaaj kajju jako. Eṃōj ke ej ṃōj aō jar ikar kiki im ḷak rūttok jibboñōn eo. Āinwōt ñe ear jab metak likū ñan jidik, āinwōt iar jab eddodo. Joñan elukkuun kajju ṃōṃan aō mour. Im eñin ej unin bwe in kaṃṃoolol Irooj kōn eṃṃan in an Irooj, jen keememej bwe Irooj ej juon ad Anij eo im ekajoor jān men otemjej. Im ña ij ba ke ñe kwōj eddodo im lōñ aṃ nañinmej, jouj im jar. Kajjitōk ippān Irooj bwe Irooj enaaj uwaak aikuj kein ad. Kōnke jelukkuun aorōk ippān Irooj. Ekwe eñin metak eo ilo diō eṃōj an jako ñan rainin. Ij ḷak etetal, elukkuun eṃṃan aō etetal im ña ij kaṃṃoolol Irooj. Ekwe eñin ej men eo iar itōn kōkpeḷḷọki kōn eṃṃan in an Irooj ñan eō. Im elukkuun ḷap aō ṃōṇōṇō im utiej būruō kōn aō tōmak ilo Irooj. Im metak eo eṃōj an jako. Ekwe kaṃṃoolol Irooj ñan aolep, bar juon alen, jenaaj bar jepḷaaktok. Okay, bye bye.